ba 'to? Gumalaw ng ganito. Kaya mo ba 'to? Oh, baby girl. Gata mang picture ta. Imis! Bian to tan ay, singa makapadiri. Oh, baby. Panglas mo ni. Sakey ni. Pasilan mo. Duga la. Sige, imis ka la. Oh, nanay, onaakis ka. Agka la onaakis, ah. Agka la onaakis. Imis ka la. Mang-picture ti la sirin. Dios Ama mi ya walad tawen, mikakasi kami ed sikayo ya basbasan yo tan itdan yoy grasya ayan gusali, tan amin ya too dia. Amen. RC. O, madam. Alampad clumsy may iter tayo. Sige, madam. Father, General. RC. Madam, iter da la kono naani. Akin? Ah! Sarah! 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 Pare, kamag-anak nen Paco tan. Angkumanta, natan ko labat kasi nanengneng. Gulo la lamet tan siguro. Ah! Anto bay ngaran mo? Say ngaran ko Megan, et pinatikey, Meganda. Say santak Megalis? Anto bay ngaran mo? Siak si Ernie. Ernie labat la. Tan siak met si Paco. Paco? Aman so tunay mon ngaran? Andi. Neil. Ah, katon Paco. Katon Paco, ta Neil no Ingles. Hahaha, matalino iray ateng mo, ah. Nayari. Wala. Spaghetti? Lalaki, gabay yoy spaghetti? Milalaban ka ba ed siak? Antakot ka? Agi labat. Say spaghetti, walay sauce ya gawa ed kakaborbor ya kamatis, galing ed sankatageyan ya bondok ed Italy. Say gawam ey? Say spaghetti, walay banana ketchup ya walay antioxidants, antihistamine, anti-inflammatory, antibiotic, glutathione, insan silymarin extract ya walay ginkgo biloba. Pero magano, wala ni. Chicken lollipops, gawa ed bouncy fresh spring chicken impirito ed olive oil. Atan labat so wala ka? Chicken lollipops. Anto tan? Wala so minatamis ko dia ya pinantaryaan. Pinantaryaan? Ay on, wala diay gata, ansaket ya bilo-bilo, insan aloton langka. Chusera, ginatan ya bilo-bilo labat ya ay, ipapakan no ambelat na agew no walay pabasa. Dugyot. Maksil so loob mo? Maksil so loob mo ya iganggana ak ya singa Dairy Queen. Angkabo ak diman, wadya ak, da. Da, damaken ko ay ditan et, mansesebeg ki la lamet. Ay andi, manggagalaw kami labat, cute-cute moy anugaw, malilinget ka la lamet ni. Kuanko met ed sika eh. Agi! Mangan ki la, wala diay spaghetti. Mangan tayo, mangan ti la, mga lalaki, galay lapo rayo. Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit. Ayos, baby boy! No kasumpal mo ditan, anton nilinisan mo? Atay lupam ta maringot. Ya, ya. Abalang ko man kainaro ta. Anguban ta ka ta cute ka. Salamat. Makapadinayo ka. Makakaliket ak ta gabay ta kan ekalen ya ngipen ya anggapoy anesthesia. Punitian ta la, oh. Hoy, hoy! Akayo manpupunitian. Akayo mansesebeg. Akin? Sikato kasi, eh. Pinuniti to ak dia ay. Andi pa, intulak ton animan dia ay. Intulak mo kono? Walay imbaga tod siak ya makapasakit. Tinawag to ak ya bading ya ulila. Tua tan? Tinawag mod sikato ya bakla ya olikba? Ninang RC, ulila, aliwan olikba. Ansakit ni tay imbagam kisen imbaga to eh. Say nampatey ed siak et si Sarah? Oy, bii. Say tatay na aray anak ko et si Pako, anto so gagawaen mo? Kuya Aleg! Ya, manyakis. Alidiwa ka manaya, anggapoy makeup. Akin sirin wadya ka? Agka onenengneng. Agka onenengneng diad lupa. Tsaka daman ko onengneng. Sige. Tonda ka pa. Ta walay ibagad sika. Nanko gi anen iman, akatongtong koy ate. Ibabaga tod siak tungkol ed pinmatey ed sikato tan ag ko la nailaloan. Siak met. Aman so nakukugip ko nen iman, balet say ibabaga tod siak tungkol ed samay tatay da ramay ogogaw. Pero apotot met. Antoy labay ton ibaga? Nankugip ka? Nankugip ak met. Balet sabay ya apultot. Labay ton ibaga, naogip ta lan dua, ga? Gala la! Ogip ta! Atan! Ogip ta la! Gabay mo? Gabay ko. Gabay mon talaga? Gabay kon talaga. Gabay mo? On. Gabay mo onogip ya mabayag? Gabay mo talaga onogip ya mabayag? Kakatongtongen ka ya maayos. Agko met labay a nakmen so Adam's apple ko. Akin? Anto lan ti gawaen ta? Magano? Aya met. Nankugip ka tungkol ed nanpatey. Nankugip ak ed tatay, say gabay ton ibaga diad sikatan dua, sabay tan anapen may tatay tan nanpatey. Amay tatay? Amay tatay? Nanpatey? Inar mo init ira ramay ogogaw. Akin ko lanti ibaga. Ibagam la kasi. Agko lanti gabay. Ay, agmo. 143 Pag-ibig Street. Magano met ya katongtong ta mababagay a katuaan, di ba? Iner lanti? Train station. Iner ya train station? Dimad Santolan. Santolan? Paano onlad tan? Diad Anonas. Katipunan, diad Sampok man. Agmo kami lolokoen. Andi, andi. Ibagam la kasi! Andi, agi aya la manluganan ki la, kaskasya met ira may ogogaw, ompano nasakitan ira, apura yo la lugan ki la. Aray zombies! Diyos? Diyos da ka? Akin siak? Siopay tatawagen yon Diyos? Sika! Ay, siak manaya. Diyos da ka? Bakla ka! Antoy gagawaen mo? Turog! Turog! Pirog! Pirog! Pirog ka! Pirog! Mabading! Bading! Apura yo! Pako! RC! Agi akin na may lupak. RC, abilay ka! Oo, nabilay ako. RC! Awit ta ka la ay awa. Pako! Oo, pako! Say imis ed dapit mo no nanenengneng. Ernie! Say kasakitan irap ed Raya moy ugugaw so dairan a kitagtay akapilan Film Fest! No manakar tan tua, say linma met bembembenan ko. Siopa la komoy aroen, ta walad sikay aanapen na puso.